Taqsiṭ n leḍyur. Qqaren-d asmi tekker ad tezweǧ Tninna, nejmaɛen-d akk leḍyur yellan di teẓgi. Mkul wa yebɣa ad tt-yaɣ. Ad s-ḥeḍren-d lewḥuc nniḍen ad anagen. Nnan-as i Tninna: "Xtir win tebɣiḍ ad t-taɣeḍ." Tenna-yasen: "Hedṛet-d, mkul yiwen deg-wen ad d-yini ayen yessen, imir-nni ad waliɣ." Nnan-as: "Nṭeq ay isɣi, d keččini d ameqqran n leḍyur." Isɣi: "Taninna ma d ayi-taɣeḍ, d nekk i d aɛerḍi n leḍyur. Lmakla-w ad am-tt-mleɣ, d aksum win ẓiden i lfaḍur, llebsa ula dɣa teẓriḍ, d ccac yuraden i lmeqṣur." Yerna yenna-yas: "Yenna-yi baba cfiɣ-as, ccbaḥa n yiger d imɣi, ccbaḥa n tefsut d iɣi, ccbaḥa n unebdu d tirni, ccbaḥa n lexrif d tilwi, ccbaḥa n ccetwa d timessi, lqum icerḍ awezɣi, win i ɣ-ibɣan ur t-nebɣi, ṣṣwab iɣab, awufan ṛṛsem ur yettɣab, ur yettili Faruq gar leḥbab." Taninna tenna-yas: "Ruḥ a wlidi, ur qqimeɣ d aɛenqur, beɛɛed syenni, berka-k lketra n lehdur, aksum ur tezli tefrut, ur t-tetteɣ a gma amenkur." Nnan-as: "Nṭeq ay igider." Igider: "Taninna ma d ayi-taɣeḍ, d nekk i d ssid n leḍyur. Lmakla-w ad am-tt-mleɣ, d aksum win ẓiden i lfaḍur, mi nekker ad nɣerreb ad ncerreq, d lkutub i yettnaḍur." Taninna tenna-yas: "Ruḥ a wlidi, ur qqimeɣ d aɛenqur, beɛɛed syenni, berka-k lketra n lehdur, aksum ur tezli tefrut, ma teččiḍ a gma amenkur." Nnan-as: "Nṭeq ay abeɛɛuc." Abeɛɛuc: "Yenna-yi baba cfiɣ-as, imsiḥrem werǧin yexlif." "Nṭeq a lebhem." Lebhem-agi wa yeqqar-as zzayla, wa s-iqqar ṭeɛṭeɛ, wa s-iqqar aɣyul, donc d aɣyul. "Yenna-yi baba cfiɣ-as, tamazirt m yebriden, lmaɛun yesqerbuben, tameṭṭut m yerbiben, tarewla ay iḥbiben." "Nṭeq a ṭṭirlil." Ṭṭirlil-agi llan wid s-iqqaren azɣennay. Allah, Allah, taqbaylit. "Yenna-yi baba cfiɣ-as, tlata n temsal sruyent igenni. Win ikecmen s agraw ur yessin ad iṣelli, win iruḥen ad d-yaker deg yiḍ ad ittɣenni, cada Rebbi s wayen ur neẓri." "Nṭeq ay amcic." Amcic. Amcic-agi ihedder taqbaylit. "Yenna-yi baba cfiɣ-as, tlata n temsal sruyent amcic. Win yuɣen yir tameṭṭut, ad ternu ttnefcic. Win yesɛan trika, leɛyal ad ččen leḥcic. Win yesɛan yir dderya, ad s-yeqqar sɛiɣ-d aqcic." Nnan-as: "Nṭeq ay izem." Izem: "Yenna-yi baba cfiɣ-as, atmaten mi ara dduklen, walan-d aɛdawen, zgan-d mbeɛɛid am ɣilas. Ma kfan ṛṛay i yiwen, yili d lfahem, tacḍaṭ n nnbi fell-as, aqerraḍ ma ikcem-iten, ad terwi deg yiwen wass." Nnan-as: "Nṭeq ay izirdi." Izirdi: "Yettru wul yettru izirdi, ɣef win ur nelli d aḥeqqi, i tejmaɛt ad yečč rnenni, mi d-teḥḍer tidet ad ittgenni, ad irwel s axxam, ad iffer aqerruy-is am win inisi." Nnan-as: "Nṭeq ay acerqraq." Acerqraq: "Win izewǧen yir zzwaǧ, ilzem-it ṭṭlaq, amar ad as-d-teǧǧ llufan d aleqqaq." Nnan-as: "Nṭeq ay azrem." Azrem: "Yettru wul yettru uzrem, ɣef tegmat yettemxalafen, ɣef leḥbab yettemyekcafen, ɣef win yekkaten deg win i t-yifen." Nnan-as: "Nṭeq ay itbir." Itbir: "Ay amarezg-ik a faɛl lxir, ur yekkat ur yettdeggir." Nnan-as: "Nṭeq ay Abu Ɛemmar." Abu Ɛemmar: "Yenna-yi baba cfiɣ-as, tlata n temsal deg-sent ttemyiz. Tameṭṭut deg yiri n wergaz, netta ɣer-s ad ittneggiz, win yenfan di tmurt-is, iḍmeɛ isem-is ad yiɛziz, win iṭṭamaɛen lǧennet, taẓallit leɛmer-is yuniz." Nnan-as: "Nṭeq a lɛellaqa." Lɛellaqa: "Ccbaḥa n tzemmurt d aɛeqqa, ccbaḥa n wemnay d ṭṭelqa, win yuɣen di lbext yelqa, ula yesdeg lḥelqa." Nnan-as: "Nṭeq a ṣṣibbus." Ṣṣibbus-agi llan wid i s-iqqaren diɣen tikaɣbub. D acu i d aɣ-d-yenna ṣṣibbus? "Bnadem yellan d amekyus, iwala ṭṭɛam drus, ičč cwiṭ iẓemmeḍ aggus." Nnan-as: "Nṭeq ay abuḥeddad." Abuḥeddad neɣ abuḥeddayed? Abuḥeddad: "Ccbaḥa n tmeṭṭut d lewlad, ccbaḥa n tnegḥelt d zznad, ccbaḥa n wexxam d lbab, ccbaḥa n ddunit d leḥbab." Nnan-as: "Nṭeq a ṭṭbib." Aṭbib: "Acu ara wen-d-yini ṭṭbib? Aqerruy-iw ikfa-s ccib, ɣef tmeṭṭut yesɛan arbib, tasa-s kul yum am meɣrib, Deg uxxam ad tettɛettib, xas ad tili d nnaqib. Nnan-as: "Nṭeq a ṭṭbiba." Ṭṭbiba: "Lḥara ur nesɛi tiwwura, ur tegganeḍ ara tanafa. Win ara yinin, efk-iyi ṭṭlaba-w tura, win ara yefken yelli-s di lḥara, yiwwas yumayen, ad d-nadi lḥila." Nnan-as: "Nṭeq a Iblinṣer." Iblinṣer: "Leḥram d aseṭṭaf, win d-izewǧen seg yir laṣel. Ay akken yebɣu yili yiseɣ-is, taggara ad s-t-id-tesseɣḍel." Nnan-as: "Nṭeq ay azukarṭif." Azukarṭif: "Tlata n temsal deg-sent lḥif. Win d-iṣeggden ad yili wer yeṭṭif, win ara yesbedden lɣerḍ netta wer yelqif, win rnan lǧiran-is d win ay d lḥif." Nnan-as: "Nṭeq a Ntir." Ntir: "Cbaḥa n tmeṭṭut d zzrir, cbaḥa n tmeɣra d zzhir, cbaḥa n tnegḥelt d ddkir." Nnan-as: "Nṭeq ay ijirmeḍ." Ijirmeḍ: "Tlata n temsal ur semyeɛreḍ. Win yesɛan axxam d amecṭuḥ, netta ad iɛerreḍ. Win yesɛan iɣil d aquccaḥ, lhemm deg-s iqerreḍ. Win yesɛan yir xenfuc, netta ad icerreḍ." Nnan-as: "Acu ara ɣ-d-yini ufalku?" Afalku: "Acu ara wen-d-yini ufalku? Tudayt ur tettfukku, xas rṣas ma yeddukku." Nnan-as: "Nṭeq a tagerfa." Tagerfa tserreḥ-d i waɣcen-ines, tenṭeq-d: "D Ṛebbi i yi-igan s wakka, imi ččiɣ lamana, win ixeddɛen di ddunit, ur yettekki di Ṛebbi wala di lumma." Nnan-as: "Nṭeq a lmergud." Lmergud, c'est-à-dire s teqbaylit, win yeṭṭsen. "Acu ara wen-d-yini lmergud? Sliɣ s ddunit tenhed, lgirra atta tuɣ-d, agujil uɣur d-tbedd, ay la s-ttaken tissed, netta d awraɣ am lwerd, dagi i yesḍeɛfen lmergud." Nnan-as: "Nṭeq a ṭṭebb." Ṭṭebb: "Ziɣ ddunit tettnexrab, mi d ddkir la yettneqlab, lḥeqq si ddula iɣab, n Sidi Ɛumer ben Xeṭṭab." "Acu ara ɣ-d-yini uǧeḥmum?" Aǧeḥmum: "Acu ara wen-d-yini uǧeḥmum? Aɛuddu billah, seg win ur nessin ad immeslay, netta ad ittqemqum, neɣ win iqumren sselṭan, yili wer yesɛi lqum."